قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم واستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة نفس بعدد كل معلوم لك. أما بعد. ويا أيها المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Гетген жума тюгюл, алдагъы жума жан базарыны гьакъында айтгъан эдим, къардашлар. Гьали шу бола туруп, артдагъы заман шу оьлюлени гьакъында да бир гере мурадыбыз бар. Аллагь буюрса, бугюн ваъза-насигьатыбыз жаназа намазны гьакъындан болажакъ. Гьали шу этилеген насигьатлар, къардашлар, имам Шафии мазгьабда уллу китаплардан алып этилине. Шу мен айтагъан сёз, къардашлар, лап да алдагъы Абу Суфьян заманында, Шагьмат Къадини заманында, шу алдагъы алимлер айтгъан сёзлеге тартып гёре, шолар алгъан китаплардан таба алынып этилеген насигьатлар, къардашлар. Шу бары да сизге оьлюню гьакъындан айтагъан сёзлер. Оьлюн, инсан оьлген заманда жувуп, тазалап, гебинлеп, шу борчланы этген заманда уьчюнчю зат бизге этмеге борчлу болагъан, къардашлар, оьлюню уьстюнде жаназа намаз къылмакъдыр. Оьзю бу жаназа деген сёзню маънасы, шариатда айтылагъан маънасы, оьлюню жувуп, тазалап, гебинлеп, сынажаны уьстюнде жаназа намаз къылмагъа деп айтып, сынажаны уьстюнде оьлюню салгъан заманда, шу сынажаны уьстюнде оьлю болмакъгъа шогъар жаназа деп айта. Эгер де просто адам, оьлген адам бар буса, огъар сюек деп айтмас герек эди. Кёбюсю гьалда жаназа намаз къылынагъан заманда сынажаны уьстюнде къылынагъан саялы, бу оьлюню уьстюнде къылынагъан намазгъа жаназа намаз деп айтыла. Бу жаназа намазны аслу маънасы оьзю «Аллагьу акбар» деп айтып, ниятындан башлана, «Ассаламу алейкум» деп саламдан бите. Оьлген адамны гюнагьларындан Аллагь гечсин деп айтып, Аллагьгъа этилеген дуагъа, Аллагьгъа этилеген шафаатгъа, къардашлар, жаназа намаз деп айтмас герек. То есть сав адамлар оьлюге этип болагъан яхшылыкъ шу жаназа намазына байлавлудур. Оьзю жаназа намаз деп айтагъан зат, Аллагьу Таала Адам алейгьиссалату вассаламны яратып, Ибрагьим пайхаммарны умматын эли, гьар пайхаммарны, гьар умматны оьзлени жаназа намазны къылагъан къайдалары болгъан. Амма шу биз Мугьаммад алейгьиссалату вассалам умматына халкъ, биз жаназа намаз къылагъан къайда янгыз Мугьаммад пайхаммарны умматына болуп тюгюл эсе, шу къайдада бир алда умматларда болмагъан. Гьали «Аллагьу акбар» деп айтып, алгьам охуйбуз, экинчи «Аллагьу акбар», сонг салават, сонг уьчюнчю, дёртюнчю «Аллагьу акбар», сонг оьлюню гюнагьларындан геч деп айтып, биз этеген къайдада бир умматда да болмагъан, Мугьаммад алейгьиссалам умматына болуп тюгюл эсе. Жаназа намаз къылмакъ деп айтагъан зат, Аллагьу Таала Мугьаммад алейгьиссалату вассаламгъа Маккадан Мадинагъа гёчген биринчи йыл, даже биринчи ай деп айтагъанлай, шу Мадинагъа гёчмек булан Аллагьу Таала жаназа намазны борч этген. О саялы Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны къатыны Хадижат разияллагьу ангьа оьлген заманда Мугьаммад пайхаммар ону уьстюнде жаназа намаз къылмады. Неге? Маккада оьлген о. Жаназа намаз къылмакълыкъ борч болмагъан саялы шо вакътиде. Жаназа намаз фарзул кифая. Халкъны арасында бир нече адам къылса, къалгъан бары да адамлардан борч тая деген зат, къардашлар. Фарзул кифая. Бу жаназа намаз къылмакъ булан сав адамлар оьлген адамлагъа кёмек эте, къардашлар. Ондан къайры, жаназа намаз къылмакъ булан сав адамлагъа да ондан пайдасы да бар, оьлген адамлагъа да пайдасы бар. Гьали сав адамлагъа шондан не пайда бола деп айтып сорасагъыз, ону пайдасыны гьакъында эсгере туруп, Бухариде, Муслимде токъташгъан гьадис бар, къардашлар. Мугьаммад алейгьиссалату вассалам айта: бир бусурман адам оьлген заманда шону уьстюне жаназа намаз къылып уьйге къайтса, дей, даже гёммекни гьакъында айтмай, гёмегенде болагъан зувапны гьакъында айтмай. Янгыз жаназа намазны къылып уьйге къайтса, Бир уллу тавну авурлугъу чакъы шулай уллу зувап язар Аллагьу Таала дей, жаназа намаз къылгъан саялы. Гьали бу тавну уллулугъу да, гиччилиги де, шо болагъан зувапны уллу, кёплюгю де, азлыгъы да, къардашлар, гьар адамдан оьзюне зависит этилинеди. Биз болгъан чакъы жаназа намаз къылагъан заманда юрегибизни камил къайдада Аллагьгъа да бакъдырып, Аллагьгъа ялбарып, яхшы кюйде тилеп, шо оьлюню гюнагьларын геч дагъы, шуну къабур азабын гётер дагъы деп айтагъанлай, шо ниятны, шо къастны, намазны ичиндеги борчланы, шартларын этип, Аллагь айтагъан кюйде жаназа намаз къылгъан сайын, камил къайдада къылгъан сайын, болагъан зувапны савабы да кёп болады. Амма шо жаназа намаз къылгъанда болагъан зувапны лап да аз оьлчеви, мисал учун, адам намаз къылагъан заманда хантав, къапул къайдада къылып къойса да, шо къылгъан жаназа намаздан оьлюге пайдасы тиеген саялыгъа, Аллагьу Таала, ола сен оьлген адамгъа сени янынга кёмек болду деп айтагъанлай, сени кёмегинг оьлген адамгъа тийген саялыгъа, мен сени де бош къоймасман деп айтагъанлай, Аллагь китапларда айта, Угьуд тавну авурлугъу чакъы зувап язар деп айта, лап да аз оьлчеви жаназа намазгъа къылгъанда болагъан. О саялы айтылына, къардашлар, алдагъы алимлер айта болгъан, ола кёп тавланы авурлукълары чакъы зуваплардан биз магьрюм къалдыкъ. Оьлюню уьстюне жаназа намаз къылмай деп айтып, алдагъы алимлер бир-бирин, оьзлерин айыплай болгъан. Неге мен шо къутгъарып къойдум шо даражаны деп айтып. О саялы бу жаназа намаз бар заманда, къардашлар, бола туруп шогъар къаст этме герек. Гьали бу ерде мен гетген жума этген насигьатгъа байлавлу ер бар, къардашлар. Аллагьу Таала инсангъа неге бере шунча уллу даражалар? Неге тюгюл эсе, бусурман адам бусурман адамгъа кёмек этген саялы, жаназа намаз къылып кёмек этген саялы, Аллагьу Таала шо адамгъа шулай уллу даража бере. Гьали жаназа намаз къылагъан заманда сюннет къайдалары бола. Бизде Дагъыстанда, къардашлар, шолай этилмей, башгъа ерлерде этилип де гёрмегенмен. Амма шариат китапларда оьлюню уьстюне жаназа намаз къылагъан заманда, къатын гиши оьлген заманда шону онг къабургъасына ятдырып, бети де къыблагъа бакъгъан гьалда, ва къатын гишини орта боюнда токътасын имам да, шулай къылмакъ суннатдыр дей, эгер къатын гиши буса. Эгер де эр гиши оьлген буса, эр гишини сол къабургъасына ятдырып, о эр гишини бети де къыблагъа бакъгъан гьалда, имам да ону башы янына ювукъ къайдада токътап, шулай къылмакъ шариат китапларда айтагъангъа гёре, мисал учун, Магьалли деп айтагъан китапда, Шаргьул Мафруз деп айтагъан китапда, шариат китапларда айтагъан кюйде, шулай къылмакъ жаназаны, оьлюню уьстюнде суннатдыр. Амма бизин заманында бети къыблагъа бакъмай, аркъасына ятып шулай жаназа намаз къылынып да къала. Шолай къылса да, жаназа намаз бола, тек сюннет болмай, къардашлар. Сюннетден къутулабыз. Билмеймен, биздеги алимлер неге шугъар тергев бермей, не затса да, Дагъыстанда къылынмай шу сюннет къайдада жаназаны уьстюнде намаз. Дагъы да сюннет бола жаназа намаз къылагъан заманда сыдыраланы уьч этмек. Уьч сыдыра болмакъ сюннет бола. Бугъар тергев берип къарагъыз, бек уллу зат, къардашлар. Пайхаммар алейгьиссаламдан гелген гьадис бар: «Ман салла алайгьи саласату суфуфин факъад авжаба». Эгер де оьлюню уьстюнде уьч сыдыра болуп жаназа намаз къылса, факъад авжаба, гьакъ кюйде борч болур дей. Не зат борч болур, къардашлар? Аллагьны гечмеклиги шо адамгъа борч болур дей. Жаназа намаз къылып битген заманда шо оьлген адамгъа Аллагьны гечмеклиги борч болажакъ. Не заман? Сав адамлар имамны артына уьч сыдыра болуп токътаса. Шо жаназа намаз къылагъан адамланы санаву 40 адамгъа етишмесе де, аз болса да, мисал учун, 10 адам болуп къала. Уьч ряд, уьч сыдыра болгъан саялыгъа Аллагьу Таала оьлюню гюнагьларындан гечер. Дагъы да башгъа версиясы бар бу гьадисни, къардашлар. «Дахалал жанна». Уьч ряд жаназа намаз къылагъан заманда уьч сыдыра болуп, оьлюню уьстюнде жаназа намаз къылса, шо адам женнетге барар деп бар. Тек бу ерде бир затны англама герекбиз. Аллагьу Таала рагьмусу кёп, яхшы затгъа умут этме герек. Яда буса Аллагьу Таала шо адамны сразу гюнагьларын гечежек, яда буса арада заман гетген заманда гечежек. Сонг дагъы да оьлюню уьстюне жаназа намаз къылагъан заманда бола туруп кёп адам жаназа намаз къылмакъ сюннет боладыр, къардашлар. Пайхаммар алейгьиссаламдан гелген токъташгъан гьадис, Муслимни риваятына гёре, Пайхаммар алайгьиссаламдан гелген гьадис, къардашлар, бу, онда айтылына, адам оьлген заманда адамны уьстюнде 100 адам жаназа намаз къылса, то есть 100 адам намазны ичинде ният этип, жаназа намаз къыламан деп айтып, намазгъа гирмеге гирип, 100 адам Аллагьгъа тилесе: «Гьей Аллагьым, шу мени алдымдагъы оьлюню гюнагьларын геч», — деп айтып, ай, Аллагьгъа шапаат этсе, шолар этген шапаатны, шолар этген тилевню Аллагь къабул этип, оьлген адамны гюнагьын гечер деп айтды Пайхаммар алайгьиссалам. То есть бу ерде Пайхаммар алайгьиссалам условия сала. 100 адам жыйылгъан заманда сиз магъа тилесегиз, оьлюню гюнагьын геч деп айтып, мен шондан гечермен деген зат айтма сюе Аллагьу Таала. Мугьаммат пайхаммар шону бизге етишдирмеге сюе, къардашлар. Ай, муну дагъы да, бу гьадисни башгъа маънасы бар. Оьлюге жаназа намаз къылагъан заманда бола туруп, кёп адамлар жаназа намаз къылсын деген зат бар. Гьали адам оьлген заманда биз кагъызгъа язып беребиз. Мисал учун, Халимбекавулда бири оьлсе, айтабыз: «Ола, шу Саният гечинген, шагьар Буйнакскдагъылар, яда Эрпелиде болсун, Къазаныш болсун, Магьачкъала болсун, кагъыз язып йиберебиз. Шу Саниятны атында жаназа намаз къылсын», — деп айтып. Неге? Адамлар, кёп адам оьлюню атына жаназа намаз къылгъан сайын, Аллагьу Таала шу адамны тез гюнагьларын гечмекликге бир умут бар, къардашлар. О себепли алимлер айтагъан заманда, башгъа межитлеге де жаназаланы берип йиберигиз, болгъанча кёп адам намаз къылгъан сайын оьлюню гюнагьларын гечмек умут бар деп айтып, шулай айта алимлер. Бу башлап айтгъан болгъан 100 адамны гьакъында, арада заман гетип, алимлер айтагъан сёзлеге гёре, Мугьаммат алайгьиссалам экинчи гезик айтды дей, жаназа намаз къылагъан адамланы санаву 40 адамгъа етишсе де, шоланы тилевюн Аллагь къабул этежек, оьлюню гюнагьларын гечежек деп айтды. Бу уллу зат, къардашлар, булай ойлашып къарасакъ. Абдуллагь ибну Аббас. Аббасны уланы Абдуллагь. Аббас болгъан Мугьаммат пайхаммарны атасы Абдуллагь, Абдуллагьны уллу агъасы болгъан Аббас деп айта. Бу Аббасны болгъан уланы Абдуллагь деп айта. Пайхаммарны зукъариси болуп токътай. Бу Абдуллагь саялгъа Пайхаммар алайгьиссалам дуа этген болгъан: «Аллагьым, шу Абдуллагьны илмусун артдыр», — деп айта. Бу илмуланы денгизи деп айта, муну гьакъындан, къардашлар, кёп бек терен билеген алим адам болгъан, Пайхаммарны асгьабасы болгъан Абдуллагь. Гьали бугъар Ибну Аббас деп юрюле дагъы кёбюсю гьалда. Ибну Аббас айта. Курайбун деген ёлдашына айта: «Гьей, Курайбун, барып шонда къара, абзаргъа, къыргъа чыгъып къара, адамлар бармы экен шонда?» — деп айта. О заман бу Курайбун, бу Ибну Аббасны айтгъанын этип, къыргъа чыгъып къарай дей, къараса, хыйлы адамлар болгъан, токътагъан Пайхаммар алайгьиссалам асгьабалары. Бу Курайбун гелип Ибну Аббасгъа айта: «Эй, Ибну Аббас, олар кёп халкъ бар, онда жыйылгъан», — деп айта. О заман экинчилей Ибну Аббас сорады деп айта бу Курайбунгъа: «Шо гелген адамланы санаву 40-гъа етишерми?» — деп айтды. Бу Ибну Аббасдан гелген гьадис бар. Мугьаммат алайгьиссалату вассалам 40 адамгъа етишмес экен деп айтып, токътайгъан кюю бола эди. Гьатдан озмайгъан кюю, аз токътайгъан кюю бола эди. Шу жаназа намазы къылагъан адамланы санаву 40-гъа етишмес экен деп айтып. Гьали о да бар чы да Пайхаммар, бу Ибну Аббас ичинде. Ибну Аббас айтды дей о Курайбунгъа: «Шо адамланы санаву 40-гъа етишерми экен?» — деп айтды. О заман Курайбун айта: «Олар 40-дан да къолай адамлар», — дей. О заман Ибну Аббас айта: «Бу мени яшымны чыгъарыгъыз жаназа намаз къылмагъа». «Самиъту Расулаллагьи саллаллагьу алайгьи ва саллам», мен Мугьаммат алайгьиссалату вассалам айта туруп эшитдим. Бусурман адам оьлген заманда Аллагьгъа ортакъчы тутмайгъан 40 адам оьлюню уьстюнде жаназа намаз къылса, шу жаназа намаз ичинде биз айтабыз чы: «Аллагьумма гъфир лагьу вархамгьу, Аллагьумма ин кана мугьсинан фазид би игьсанигьи, ва ин кана мусиан фагъфир лагьу вархамгьу», — деп айтабыз. Гьей Аллагь, муну гюнагьларын геч, бугъар рагьму эт. Бу оьлген адам яхшы буса, муну даражалар, яхшы амалларын артдыр. Яман адам буса, муну гюнагьларын геч деп дуа этебиз. Ибну Аббас айта, Пайхаммар айтгъан эди, жаназа намазы ичинде этилген дуасын Аллагьу Таала къабул этип, шу оьлген адамны гюнагьларын гечежек деп айтды. О саялгъа Ибну Аббас къарай болгъан, 40 адам болмас экен шу жаназа намаз къылагъанланы санаву деп айтып, 40 адамгъа къарап, шоланы чакъырма чакъырып, сонг жаназа намаз къылагъан. О саялгъа, къардашлар, гьали бизин атабыз яда анабыз оьлген заманда, шулай ерлерде, мен шо жаназа намазда ортакъчылыкъ этмек булан, яда, мисал, ювукъ къурдашланы ортакъчылыкъ этмек булан, атабызны, анабызны, оьзюбюзню адамларыбызны уьстюне барып жаназа намаз къылмай къоймакъ бек эрши затдыр, къардашлар. Гьали, мисал учун, сизге бир мисал гелтирейим. Адам сувда батылып барагъан заманда, шогъар да къолун узатмай, къырыйына токътама токътап, сигарет тарта болгъан буса, башгъа адамлар, шону гёрюп турагъан адамлар нечик айып этежек эди, къардашлар. Шо кюйде шо оьлюню мисалы, къардашлар. Айта чы, гьадислер бар, къардашлар. Адам оьлген заманда батылып барагъан адамгъа ошайдыр деп. А биз шо батылып барагъан адамгъа жаназа намаз къылып кёмек этип болабыз, къардашлар. А биз жаназа намаз къылмайбыз, огъар кёмек де этмейбиз. 30 йыл, 40 йыл узагъына атабыз, анабыз аш да, сув да берип, бизин оьсдюрген, тарбиялагъан. А биз буса о батылып барагъан адамгъа кёмек де этмейбиз, къырда токътап сигарет тарабыз, къардашлар. Гьали оьлген адам нечик ачуву чыкъма тарыкъ оьзюню артына къалгъан ишлер. Шо саялы шогъар да бек тергев берме герек, къардашлар. Гьали мунда бир нече гьикмат бар, къардашлар, бу жаназа намаз къылмакъ гьадислеринде. Биз мунда англайбыз бир затны. Сав адамлар оьлген адамгъа кёмек этип болабыз. Бола айтагъанлар, о оьлген адам чёп, мусор, битди, къабургъа гирдим, бирев де бир зат да кёмек этип болмай деп айта. А Пайхаммар гьадислеринде мунда айта, оьлген адам Аллагьу акбар, алгьамны охуп, артындан салават да салып, о атамны, анамны, оьлгенлени гюнагьларын геч деп айтып, жаназа намазы ичинде этилген дуаланы этген заманда шо сав адам оьлген адамны азапдан къутгъарар деген зат айта Пайхаммар. А бирлер айта, оьлген адамгъа бирев де кёмек этип болмай деп айта. Пайхаммар кёмек этип бола дей, башгъалар болмай деп айта. Пайхаммардан бек билеген адамлар да бар, къардашлар, бизин арабызда. Дагъы да бу гьадислерден биз англайбыз оьлген адамгъа Къуранны охума ярайгъанлыгъын. Аллагьу акбар деп айтып къол байлагъан заманда жаназа намазны ичинде алгьам охула, къардашлар. Бу ерде Аллагьу Таала охугъан Къуранны оьлюге пайдасы болагъан саялы, бу ерде Аллагь бизге алгьамны охума борч этди де, шу оьлюге шу алгьамдан болагъан пайдасы оьлюге тийсин учун. Неге, алгьам охумакъ борч чу дагъы. Жаназа намаз ичинде лап да уллу борчлардан бириси, къардашлар. Биринчи ерде оьзю де токътагъан. Шу гьадислерден биз англайбыз оьлюге охугъан Къуран аятлардан да пайдасы бар экен, къардашлар. Жаназа намаз эки тюрлю бола. Жаназа намаз бола, гьазир алдыбызгъа гелип, алдыбызгъа салгъан оьлюню уьстюне жаназа намаз къылабыз. Мисал учун, юртда адам оьлсе жумагюн, минбарны арягъына чыгъып, биз жаназа намаз къылабыз. Бу жаназа намаз уьстюнде алимлер арасында, биревню арасында разногласие ёкъ. Бары халкъ шу гьазир жаназаны уьстюнде намаз къыла, къардашлар. Вагьабистлер болсун яда башгъа адамлар болсун, бары да къыла. Бу бир. Экинчиси, жаназа намаз къылынагъан къырдагъы адам саялгъа жаназа намаз къылагъан кюй. Мисал учун, гьали мунда мен сизге шу насигьат этип битген заманда кагъыздагъы язылгъан затланы алып айтаман. Олар Магьачкъалада Мугьаммат улан Агьмат оьлген эди, шу Мугьаммат улан Агьмат атына жаназа намаз къылабыз деп, къырдагъы адам саялгъа жаназа намаз къылабыз. Шу къырдагъы адам саялгъа да жаназа намаз къылма яраймы, ярамаймы, къардашлар? Гьали мен муну неге айтагъаным, айтагъанлар бар эди бир гесек алдын, тюпде биринчи этажда, Халимбекавулларда тюгюл, олар къырдан гелгенлер буса ярай, жаназа намазына къырдан гелген адамланы атындан жаназа намазы къылмайгъан адамлар, яшлар бар. Бары халкъ эретуруп жаназа намаз къылагъан заманда о яшлар эретурмай олтуруп намаз къылмай деп айтагъанлар бар эди, къардашлар. Мен чи гьали югъарыда да гёрмегенмен, айтагъанлар да югъарыда болмады. Шо яшлар болсун, ким буса болсун, биз барыбыз да инанабыз Пайхаммарны гьадислерине. Пайхаммарны лап да токъташгъан китаплары, къардашлар, Бухари ва Муслим деп айтагъан китаплар бар. Шо Бухари ва Муслим деп айтагъан китапларда Пайхаммарны гьадислери язылгъан, къардашлар. Шо Бухари, Муслим деп айтагъан китапларда Пайхаммар алейгьиссаламдан гелген бир гьадис бар. Аллагьу Таала, Мугьаммат пайхаммар Мадина шагьардагъы заманда Аллагьу Таала Жабрайыл малайикден таба Мугьаммат пайхаммаргъа билдирген. Мугьаммат пайхаммар о заман Мадинада болгъан. Аллагь огъар билдирген, Эфиопия деп айтагъан шагьарны пачасы, гьукуматны пачасы оьлген, о бусурман болгъан. Сен шу йыракъдагъы адам, Эфиопиядагъы адам саялгъа жаназа намаз къыл деп айтып, Аллагьу Таала Жабрайыл малайикден таба Мугьаммат пайхаммаргъа билдирди деп айтды. Мадинадагъы Мугьаммат пайхаммар Эфиопиядагъы пачасына жаназа намаз къылсын деп айтып билдирди. О заман Мугьаммат пайхаммар янгыз къылмагъан бу ерде. Мугьаммат алейгьиссалам о заман къырыйындагъы асгьабаланы барына чакъырма да чакъырып, айтды дей, ол Эфиопияны пачасы оьлген, Гьали шогъар биз жаназа намаз къылажакъбыз деп айтып, йыракъдагъы адамны атындан, гьали биз Махачкъаладан гелген, список, кагъызгъа язылып Махачкъаладан гелген йыракъдагъы адамны атындан жаназа намаз къылагъанда йимик, Мугьаммат пайхаммар да йыракъдагъы, Эфиопиядагъы адамны, пачаны атындан «Аллагьу акбар» деп айтып, къолда байлап, шо адамны атындан жаназа намаз къылды дей Мугьаммат пайхаммар. Бу гьадис токъташгъан гьадис, Бухари ва Муслим деп айтагъан шу токъташгъан китапларда геле, къардашлар. О саялы шу жаназа намазы къылмагъа ярамай, шу сюннет тюгюл деп айтагъан адамлар, къардашлар, шолар да, мен билемен, шу китаплагъа инана, шу китаплагъа къараса, иншаллагь, ярайгъанын шолар да англажакъ. Дагъы да жаназаны гьакъындан, гьали, мисал учун, адам оьлген заманда, гьазир жаназаны атындан биз айрыча къылабыз, сонг кагъызда гелген оьлюлени атындан жаназаны отдельно къылабыз. Шулай отдельно къылмакъ яхшы ёл, яхшы къайда. Амма адамлар тилев заты бар буса, олар къысгъартайыкъ шуланы, экисин де бир намазны ичинде къылайыкъ деп айта буса, шу гьазир оьлюлени де, кагъызда гелген оьлюлени де барына бир ниятны охуп, жаназа намаз къылып къоймагъа дейди. «Шаргьул Мафруз» деп айтагъан китапда, къардашлар, язылгъан. Имам Шамилде, арты сонг бу бизде Къазанышда гёмюлген Абдурагьман Сугъури устаз да, олар да, адам, маркача намаз болгъан заманда гюн чыгъышына, гюн батышына арасында оьлген адамлар атындан деп айтып жаназа намаз къыла эди булар. Гьали китапларда айта, шолай оьлген адамлар бар буса, гьар гюн маркача намаздан сонг мен ният этдим магъа борч болгъан жаназа намазны къылмагъа ярайгъан адамлар атындан къылмагъа фарз Аллагь, Аллагьу акбар деп айтып, гьар гюн ахшам маркача намазланы, азкарланы этип битгенден сонг, гюн чыгъышына, гюн батышына арасында оьлген бусурманланы атындан къыламан деп, шулай жаназа намаз къылмакъ суннатдыр деп айта шариат китапларда, къардашлар. О саялы Мугьаммад алайгьиссалату вассалам айта, къардашлар: «Лавлал ахья лагьалакатил амват». Эгер де сав адамлар болмагъан эди буса, оьлгенлер бары да гьалек болар эди. Азапны гючлюлюгюнден, азапны къаттылыгъындан бек уллу иш болар эди, гьалек болар эди оьлген адамлар, дей. Сав адамлар кёмеклери болмагъан эди буса. Неге биз, сав адамлар, оьлген адамлар гьакъында дуа этебиз, жаназа намаз къылабыз, зикрулар охуйбуз, Къуранланы айландырабыз, къардашлар. Шу этилген затлар оьлюлеге кёп пайдасы тие. Мисал учун, алгьамдулиллагь, гьали юртда гьар межитде жума ахшамлар болгъан заманда зикру салына. Шуна гелип, бары межитлеге бола туруп, къардашлар, ортакъчылыкъ этмеге къарайыкъ. Бары межитлерде зикрулар салынсын, оьлгенлени жанларына етишсин деп айтып. Мадрасада салына шу зикру. Ондан къайры, оьлген адам болса юртда, Аллагь биллагь учун деп айтып, мадрасадагъы гьафиз яшлар гьали Къуранны айландыра, шу оьлюге пайдасы болсун деп айтып. Бу уллу зат, къардашлар. Пайхаммар алайгьиссалам негьакъ тюгюл чю айтагъан: эгер де савлар болмагъан эди буса, оьлген адамлар бек гьалек болар эди азапны гючлюлюгюнден. Шулай зикрулар салмакъны, садагъалар этмекни, оьлюлеге Къуран охумакъны шонда кёп уллу пайдасы бар, къардашлар. Я Аллагь, Аллагьу Таала биз этеген яхшы амалланы оьлюлени ахыратына пайдалы болгъан ишлер этме Аллагь насип этсин, я Аллагь. Дагъы да бир эсгермеге, айтмагъа сюеген затым бар. Гьали юртда мадраса болгъандан да болмай, къардашлар. Мадраса болгъан сонг, мадрасаны да яхшы затгъа къолланмагъа тарыкъ. Бир нече жума алдын шунда бир кёп де боламыса да ярай, айтып, мадрасаны директоруна де, мадрасада дарс береген яшлагъа да, олардан сёйлеп айтылып къалгъан эди. Охугъан яшлар охугъандан болмай, охугъан яшланы къолламагъа тарыкъ. Как практика гьисапда яшланы да къолламагъа тарыкъ. Мисал учун, Кулиягъадагъы жамаатындан Сиражутдин гьажи болсун, Токъан гьажи болсун, Баттал гьажи болсун, Къурбан агъай болсун, оланы бирче жыйылып, зат этип, шонда гиччирек жыйын этип, артыкъ экинчи гезик дагъы да жыйылма жыйылып, Ислам гьажини чакъырдыкъ, огъар да Аллагь рази болсун. Шонда ари гиччирек ваъза-насигьат этип, шонда беш яшны бойнуна беш тюрлю затны салдыкъ, къардашлар, охугъан яшланы. Мисал учун, Токъанай гьажини уланы жумада бир керен шу Кулиягъада межитде зикрун этежек гьар жума. Как практика гьисапда Гьайдарны уланы бар, дагъы да башгъа яш бар. Уьч яшны тапшурагъанбыз. Бириси намаз чакъыра, бириси къамат эте, бириси Къуран охуй, бириси алгъа чыгъып имамлыкъ юрюте. Муна шулар да гележекде жамаат болар. Оьрдеги межитде, Къабурлар межитинде Магьамматны, Байзатны уланы Мурат деп бар, мадрасада охуп турагъан. Огъар айтып, сёйлеме сёйлеп, гьар гюн 1 апрель болгъунчагъа маркача намаз, ахшам намаз боюна алып, шу практика гьисапда юрютежек деп айтды. Муна шулай юртда, шу яшлар, охугъан яшлар межитлеге барып, как практика гьисапда болуп, намаз чакъырып, къамат этип, шулай ишлени юрютген заманда, къардашлар, биз бир затны англама герекбиз, Халимбекавулну абурусу артажакъ. Халимбекавулну ичинде шулай билегенлер, бажарагъанлар, англайгъанлар, илмусу бар адамлар, алимлер бар чакъы юртубузну абуру да болажакъ, сыйы да болажакъ, къардашлар. О саялы тилеме сюемен. Мадрасада охуп битген яшлар бар буса, гьали охуп турагъан яшлар бар буса, ата-аналагъа сизге айтып билдирме сюемен. Шу затгъа контроль этигиз. Айтып гелип, ола, магъа, мен де ёлукъмагъа ярай, Аминажи де ёлукъмагъа ярай. Ола, мен 2 айгъа бир намазны бойнума аламан, яшымны бойнума саламан деп айтып, шулай этсегиз, къардашлар, иншаллагь, юртну гележеги болажакъ. Шунда насигьатымны битиремен. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи таала ва баракатугь. Салату жаназа, жаназа намазы болайыкъ, къардашлар. Къасымны къызы Рашанны, Батырны уланы Солтан Агьматгъа ва Къасымны